noroboti rw'ogoichania. Ase ngokomenya buna omworokigwa o grade 7 korwa ase esukuru y'oboroso y'abamura ya St Mary's Mosocho nigo asiria obogima bwaye rituko ria rero. Omo-sub-county director bw'echisemi korwa Kitutu Central Newton Okwasa, omo-MCA oye bw'ewodi ya Bugeka Richmond Manani, Vincent Abuga korwa ewodi eria ya Bogusero na abanyanyimbo abaibori aborokia nigo baikerana ase obonge erio koenekia egekora ekio naboigo korwa eng'ora yabo gochia ase eamate y'omwana oyio. Koreng'ana nabateneneri b'esukuru eyio nigo baenekia buna omwana oyio nigo aboka kare buya chinsa chia mambia na gokora ritemo erimo ase korende baroberete konywa echae o bakagoaka nse na kominyokigwa goika ase nyagitari chingaki asiria obogima bwaye. Korende nigo abaibori baborigwe koba abatoereru, naboigo obotuki gochakigwa komanya eki keirera omworokigwa oyio gosiria obogima bwaye. Tukaanzisha uchunguzi, tukazungumza na wazazi na jamaa. Nalia kwa sababu mtoto si wenu, mtoto ni wa serikali, na tulikuwa. Nashukuru sana Bwana Director, nataka kuzingatia Na kwa niaba pia ya Ministry of Education kwa yale ambayo ametokea kwa kumpoteza kijana wetu wa shule, vile wengine wamesema. Nitakuwa mfupi wa unenaji. Kwa jina ni Newton Okwatsa ambaye ni Sub County Director of Education hapa Kitutu Central. Nimepashwa hii habari kuanzia saa 4:30. So kuanzia saa 4:30 nimekuwa nimefuatilia haya mambo yote yalivyotendeka mpaka hospitali ya mwisho penye alikuwa amefikishwa. Yale ambayo ningependa tu kumsihi wote ambao tuko hapa ni kwamba tuwachukulie haya mambo na utaratibu ambao unatakikana. I am speaking like this because I know of the emotions, yes. But I want to plead with each one of us, can we allow the systems of investigation to go on so that we don't speculate? Unfortunately, issues about speculation ndio zinajaza. Umewaambiwa hivi, kijana alikuwa kwa laini, alikuwa hata amefanya mtihani, alikuwa anangojea kula chakula. Nimesikia mwingine akaniambia pengine hiyo chakula ndio ilikuwa nafanya, alikuwa anahisi njaa sana ndio akakufa. On a serious note, nasema tuweke mambo vile yanatakikana, pasipokuwa na laama. We take the responsibility. So brief, being brief as it is, for now, the Quality Assurance and Standards Officer, this officer ndio shule ilipotujulisha, tukakuwa na yeye kulingana na utaratibu wetu ambao tunaendelea na uchunguzi. Ilipofika pale nika escalate to the relevant authorities ambaye ni Deputy County Commissioner ambaye amemobilize all of us to be here. What am I saying? I'm saying all of us are sharing in this unfortunate calamity. But even as we do that, let us do it with the harmony that is supposed to be there. That is my plea on behalf of education.